Стәрлетамаҡ ҡалаһында Ашҡаҙар таңдары 2011 республика башҡорт фольклоры байрамы үтте. Уның ойоштороусылары Башҡортостан Республикаһының Мәҙәниәт министрлығы, республикабыҙҙың халыҡ ижады үҙәге һәм Стәрлетамаҡ ҡалаһы хакимиәте. Һаумыһығыҙ, балаҡайҙарым, килеп тә еттегеҙме? Һаумы, әбекәй, һаумы, инәй! Тыңлағыҙ, балаҡайҙарым. Кәкүк үҙе матур ҡысҡырһа ла, боронғонан халыҡ уға шомланып, шикләнеп ҡараған. Ни өсөн тиһәгеҙме? Сөнки кәкүк ауылға осоп килһә, аслыҡ килә, өй башына ултырып ҡысҡырһа, өйгә ҡайғы килә тип, урманға сығып сәй ҡайнатҡандар, уйындар уйнағандар, йырлап-бейеп күңел асҡандар. Кәкүк ултырған ағас төбөнә ризыҡтар һалғандар. Әйҙә бейеп алайыҡ, күтәрһен күңелдәр. Әйҙә бейеп алайыҡ, күтәрһен күңелдәр. Наза, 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 матур ҡыҙ бала. Әнә кәкүк ҡысҡыра, сәй эсергә саҡыра. Моңло кәкүк, әйтсә әле, бөгөн миңә нисә йәш? Бер, ике, өс, дүрт, биш, алты, ете. Дөрөҫ әйтте бит кәкүк. Кәкүк, кәкүк, әйт әле, мин нисәнсе сыйныфта уҡыйым? Бер, ике, өс, дүрт. Дөрөҫ, дөрөҫ. Етәр инде, кәкүктең башын ҡатырмағыҙ әле. Дөрөҫ әйтә инде ул. Икенсе уйын уйнайбыҙ. Ниндәй уйын уйнайбыҙ? Аҡтирәкте уйнайыҡ. Юҡ, аҡҡалас. Кәкүк сәйе байрамына беҙ аҡҡалас бешерҙек. Бына шулай ҡабарған, бына шулай тәпәшәк, бына шулай киңерәк. Аҡҡалас, аҡҡалас, теләгәнде ал да ҡас. Ниндәй яза бирәбеҙ? Йырлап ҡарағыҙ. Ни менән йырламыйбыҙ? Йырлайбыҙ, йырлайбыҙ. Әлиләүгәнәйем, бәлиләүгәнәйем, әлиләүгәнәйем, бәлиләүгәнәйем. Әсмәбикә тыпырҙатып баҫып киләгәнәйем. Әсмәбикә тыпырҙатып баҫып киләгәнәйем. Иртә кис, кисә кис, тәҙрәмде селтәй. Иртә кис, кисә кис, тәҙрәмде селтәй. Ситеүемде танырмын да ҡаршы сығып алырмын. Ситеүемде танырмын да ҡаршы сығып алырмын. Эй, талғыҡты бүген. Булмаһа ҡапҡайын уйнайбыҙ. Ҡабыр, ҡабыр, ҡабырсаҡ, ҡабырға төҙөк кимерсәк, ҡапҡамыҙға яҙығыҙ. Бына эләктеңме? Үҙең уйын уйнағыҙ тигәнең. Ниндәй яза бирәбеҙ? Ҡурайҙа уйнайым. Һәр яҙҙа ер өҫтөн меңдәрсә үлән ҡаплаһын. Амин шулай булһын. Һинең ҡулыңда барса тереклек донъяһы. Амин шулай булһын. Ҡояш үҙенең нурынан айырмаһын. Амин шулай булһын. Үҙем дә шулай бәләкәй саҡтан уҡ ҙур конкурсларҙа ҡатнашып үҫкән бала. Шуңа балаларымды да сығарасым килде ҙур конкурсларға. Фольклорҙан башҡа тағын вокал, шул бейеү аларға үткәрәм. Оҡшаймы кәкүк сәйе? Тәмле булдымы? Уны уйнағанығыҙ бар инеме былай элек быға тиклем? Юҡ. Ана хәҙер тәбиғәткә сығып уйнаһағыҙ нимә була инде? Булдырабыҙ. Тағын ниндәй уйындар беләбеҙ әле беҙ? Капка. Капка уены, әйе, капка. Наза. Наза, кызлар биюе наза. Алла бирсә, бу шушы безнең соңгы булмас дибез. Алла бирсә, йөри беләчәкбез әле, әмма беренче урыннар алачакбыз, Алла бирсә. Мин зур рәхмәтлемен үзем үзебезнең балаларыбызга. Безнең балалар ул барсының да әйбәт. Бында иң егәрлеләр, иң талантлы етәкселәр утыра. Мин һеҙгә оло рәхмәтемде әйтер инем. Сөнки һеҙ үҙегеҙ янып эшләйһегеҙ, янып йәшәйһегеҙ. Беҙ һеҙҙең менән сәхнәлә шул уҡ башҡарыусылар белән йырлап, бейеп, улар өсөн хафаланып, саҡ ҡына әҙерәк етешһеҙлектәре булһа, нисектер ярҙам итерҙәй булып, ишаралар яһап, аныһын күреп тә торғанһығыҙҙыр инде. Шулай итеп ултырҙыҡ. Мин бейеү белән йәш ваҡыттан уҡ шөғөлләнәм инде. Медицина институтында уҡыған ваҡытта уҡ, студент ваҡытта уҡ. Мин бейей инем. Ул ваҡытта Фәниә ана самауыр белән бейеүсе апай инде ул ваҡытта. Шулар ваҡытында алар мине бейергә өйрәткән инеләр. Шунан һуң сит илләрҙә йәшәп, мин бик күп йыллар бөтөнләй бейемәнем. Һуңғы биш-алты йылда мына бейей башланым инде. Өс йыл элек Ашҡаҙар таңнарында бейенем. Шунда шул Башҡортостан буйынса икенсе урынды алдым. Байыҡ конкурсында ҡатышып, президенттың призын алдым. Хазина исемле беҙҙең үҙебеҙҙең халыҡ фольклор ансамбле бар. Шуның составында килдем инде бейеп. Мин монда Байыҡ Сәсән ролендә сығам инде. Ейәнем, ейәнсәрем, 9 йәш инде икеһенә әле. Шулар белән бергә бейеп йөрөйбөҙ. Алар ҙа шул тиклем күңелле итеп, теләп йөрөйләр. Үҙем белгәндәрен бөтәһен дә өйрәтәм. Мин Александр батшаны уйнайым. Кемде? Александр батшаны беләһегеҙме? Беләбеҙ, шунан. Шул 1812 йылғы француз яуы башланғас, француздар Мәскәүгә инеп кергәс, Александр батша ҡурҡышынан илап ултыра ти. Килсәле! Яңғыҙ ҡырға сыҡҡанда, яр буйында аҡҡанда, яңғыҙ ҡалып торғанда, Урал буйы Башҡортостан Байыҡ Сәсән килде ти. Барыһына сәләм бирҙе ти. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи. Текләп ҡарап торҙо ти. Батша быға яй ғына, күҙен генә һалды ла, һанға һуҡмай байыҡты батша уйға ҡалды ти. Байыҡ шунда батшаға былай тип әйтте ти. Ай, оло шах, оло шах, ҡырау һуҡҡан үләндәй, данлы башың бөгөлөп, бөгөлөп, имсәк көткән балалай, күҙ йәшеңде түгәһең. Батша, батша тигәс тә, илдә ҡашҡа тигәс тә, ҙур илеңдең эсендә ил тоторҙай мырҙаһың. Эйе шул Байыҡ Сәсән! Ай, оло шах, оло шах, ҙур илеңдең ситендә, Урал тауы ерендә башҡорт тигән халҡың бар. Башҡорт тигән халҡың бар. 60 тоҡом ҙур илде әсәһендәй һанаған, антына тоғро ҡалған, тоғро башҡорт халҡың бар. Тоғро башҡорт халҡың бар. Урал тауын һелкетеп, уран һалған халҡың бар. Мәскәү китһә, ил китер, Иҙел китһә, юл бөтөр, Урал китһә, көн бөтөр, унан беҙгә ни ҡалыр? 60 тоҡом ҙур илең, сит дошманға ҡол ҡалыр. Ай, оло шах, оло шах, ҙур илеңдең ситендә, Урал тауы ерендә башҡорттарың бар ҙаһа. Башҡорттарың бар ҙаһа. Уралда ат уйнатҡан, күп яуҙарҙы ҡыйратҡан, ил һаҡлауҙа дан тотҡан башҡорттарың бар ҙаһа. Башҡорттарың бар ҙаһа. Хан көрһөнөп ҡуйҙы ла, байыҡҡа ҡул һуҙҙы ла. Ай, сәсән һин, сәсән һин, алтын аҡыл бирҙең һин. Бер табаҡтан аш игән, түшәгемдә түш йәйгән, ҡанатым да бирсәм дә бирмәҫ аҡыл бирҙең һин. Алама ҡарт булһам да, уйыма маяҡ булдың һин. Ал бүләгем, тине ти, әйт теләгең, тине ти. Эй, оло шах, оло шах, ни һорайым, оло шах? Мин әйткән теләгем бергә булыу, оло шах. Ил еңеүе минең еңеү. Шулай булыр, оло шах. Һай, афарин, Байыҡ Сәсән, ил данын илгә сәскән. Көс тә бирә, дәрт тә бирә. Ай, ҡамада, ҡамада. Сит ерҙәрҙә күп йөрөнөм, Башым ғибрәт алһынға. Эй, милай гүләй, илама былай һин илаһаң, юлдарым уңмай. Дим буйлары әүеш-мәүеш, Ҡиблаларҙан килә бер тауыш. Тауыштары аҡҡоштай тауышы, Буйғынайы Иҙел ҡамышы. Эй, милай гүләй, илама былай, Һин илаһаң юлдарым уңмай. Һин илаһаң юлдарым уңмай. Икмәктең бер ҡабымы һеҙҙе яуға дәртләндерһә, икенсеһе кире әйләнеп ҡайтыуығыҙҙы теләп көтөп торор. Алдан уҡыны фарман, илгә балҡан, яуыз ялман, Зур тауышы күкте алды, бөтә ғәскәр тиҙ ҡуҙғалды. Көрҙөр яуҙар барған дала, ҡулынан ҡылыс төшмәгән, дошман урап алһа ла, дошманға баш эймәгән. Дошман урап алһа ла, дошманға баш эймәгән. Арғы яҡтың арышы, бирге яҡҡа ҡарышы. 12 ил аша ишетелә француздың тауышы. Эй, Әллүбис, молодец, француздың тауышы. Суйын сүлмәк ауыҙы тар, Бешә һалдат аштары. Ҡош-ҡорт осоп етмәҫ ергә китә һалдат баштары. Эй, Әллүбис, молодец, китә һалдат баштары. Палаткала һалдат ята, аҡ марлегә бәйләнеп. Иҫән булһаҡ бер ҡайтырбыҙ ауылдарға әйләнеп. Эй, Әллүбис, молодец, ауылдарға әйләнеп. Эй, атайлар, Әйҙә, берҙе һыҙғырт әле. Наполеондай бәхет кәрәк, үҙ еренә һыймаған. Мәскәүҙәргә килеп ингәс, ул да үҙен тыңлаған. Любизники, любизар, молодец, молодец. Любизники, любизар, молодец, молодец. Француздар ҡатынылар, Рәсәйгә үҙҙәре. Урыҫ, башҡорт шыҡмаҡлары табылмайҙар эҙҙәре. Любизники, любизар, молодец, молодец. Любизники, любизар, молодец, молодец. Сербиянка! Ашҡаҙар таңдары республика башҡорт фольклоры байрамы халыҡ-ара кимәлдәге бәйгеләр талабына тура килә. Фольклор төркөмдәре репертуар, костюмдар, музыкаль биҙәү буйынса күп эшләй. Уларҙың сығышында тәбиғилек, ябайлыҡ, импровизация, таланттар балҡышы. Иң мөһиме, һәр төркөмдөң ҡабатланмаҫ үҙ йөҙө, сығышы бар.